Selle ülesande lahendus on väga lihtne. Vajutab nuppu. Esimese silinder läheb välja. On mõnda aega väljas ja siis teine läheb välja. Kui teine on väljas, siis automaatselt kõik lähevad sisse. Lisaks on pand veel lisatingimus, et kui näiteks see monosilinder ei ole sees, siis me ei saa nuppu vajutada. Ehk siis selleks on siia pandud lõpulüüti. Ehk siis kui me nüüd ühendame ta korraks lahti ja paneme ta niimoodi, et kui me selle ühendame lahti, siis nupp ei tööta. Me peame selle lõpulüüti all hoidma, alles siis süsteem rakendub. Võetan nuppu. Lisaks on pandud tingimus, et see lõpulüüti laseb süsteemi tagasi. See tähendab, et kui me ühendame selle praegu lahti, vajutame nuppu, silinder läheb välja, ootab mõnda aega ja siis teine läheb välja. Ja kui ta on täiesti väljas, siis vajutab lõpulüüti ja läheb uuesti sisse. Kui me vajutame selle lõpulüüti, siis see läheb välja ja lükkab tagasi.